Aduh, Wempi, dari mana nih? Orang kata, Bang. Hah? Habis dari Cemara, Bang. Cemara? Iya. Pantes belepotan gitu. Orang kata hujan begede, Bang, sono, Bang. Wah, anjir lagi ya. Bukan main, Bang. Main. Ini kok jalan kaki jadinya? Kendaraan nggak ada, Bang. Hah. Austin? Kagak ada juga. Gerobak? Kagak ada. Terpaksa naik kaki, Bang. Ya ilah. Oh, semua ada pada naik kaki, hujan Daripada gede. kita capek. Heeh, Bang. Kita panggil si Kak yuk. Bener. No ada si Kaknya, no. Sama si Wempi jadi juga. Kagak salah dah, Bang. Ayo. Kak, Kak. Apa Pak Eri? Wah, ini kebetulan nih. Ini Ya. kita kan jalan kaki capek nih. Bener, capek. Becek. Iya, betul. Bebek kita gosok lagu jalan-jalan kaki yuk. Ayo dah. Kagak Daripada- salah, Bang. Ayo dah, anak-anak gosok. Lompat dong. Ah. Kalau Kak, Kagak, Bang. kalau ada ular gimana? Pentungan, lo, Bang. Oh, betul. Berangkat saya dari Jatinegara, buat main 2 hari 2 malam, buat main ada dalam negara. Berangkat saya dari Jatinegara, buat main 2 hari 2 malam, buat main ada bagian Cemara. Datang rombongan tuan rumah, saya bilang bergembira sayang. Baru main 1 jam lamanya, hujan besar, angin besar, datangnya dah bagian utara. Aduh, dingin betul nih anginnya ya. Orang kata Bang Rod nggak tahan dah. Datang rombongan tuan rumah, saya bilang bergembira sayang. Baru main 1 jam lamanya, hujan besar, angin besar, datangnya dah bagian utara. Tarik Wempi, capek nih. Ganti-ganti ya. Dipikir-pikir saya ada mencari saya jalan ke sana kemari. Dipikir-pikir saya ada mencari saya jalan ke sana kemari. Jam 1 siang saya bilang waktu tengah hari. Tepat jam 1 siang baru sampai di kampung Kemeri. Jauh juga kita jalan nih, Kemeri. Bukan main. Jam 1 siang saya bilang waktu tengah hari. Tepat jam 1 siang baru sampai di kampung Kemeri. Ayo dah, Pak. Masih jauh nih. Masih jauh, Bang. Main saya bukan dia. atas panggung. Mau balik ke Cemara, saya bilang kepalang tanggung. Aku udah terusin aja. Main saya bukan di atas panggung. Mau balik ke Cemara, saya bilang kepalang tanggung. Kalau diingat ya ingat, seperti juga perkutut manggung sayang. Pasti jam 3 nyala sore, baru sampai di kampung Ciagung. Si jauh nih Pak Heri. Jauh. Waduh, mana becek lagi nih. Kalau dipikirnya pikir, seperti juga perkutut manggung sayang. Pasti jam 3 nyala sore,